Yes, apo, bago ti amin ket agyamyaman kami, agyamyaman na kami ti naggapu ti Pinili Police Station ken ti hepe mi ni Police Major Antonio A. Marsan Jr. Agyamyaman kami mga kabombo. Sir ma'am, ta inaapresyaryo dagiti napintas nga obra ti kapulisan dito'y Pinili. May sa deto'y apo ket deto'y inubrati numuti biyangyo apo. Bago ti amin mabalinak nga agpakilala pay apo siak ni Police Master Sergeant Rachel Lutok go nga nakatalaga ti Pinili Police Station iti Women and Children Protection Desk. May saak nga investigador apo ken ti maysa nga kalakip ti trabaho mi bilang WCP DPNCO apo ket adda ti implementar mi nga best practice nga naaprubaran apo nga entitled Karubak ka Barangayak Bantayak. Datoy babaen ka datoy apo ket ti activities mi may sadtoy ket barangay visitation. Through barangay visitation ket ag house to house visit kami apo ket di February 17 kadatoy nga tawen ket napan kami nagbarangay visitation. Tatan apo ket napan kami ti maysa nga balay ket nakitak DJ ubing agsangsangit kung baga mother's instinct kumeton apo ta maysa akmet nga ina. Adda ti anak ko nga 10 months old nga sanggol apo ket nariknat ti karirinaan na kayat na nga mabisin. So haanak nga haanak nga nagdudwan apo nga i-share ko met ti imparabor ni apo kanyak nga gatas apo iso nga daytan in-share ko apo taamok nga kasapulan je ubing. That time is ninananak adat importante nga inasikaso na. Yes, ma'am. Ma'am, kasunod ka dati pa visitation nyo, ma'am. Tinawan ba nga dati kat iyos uswat yu, ma'am? Bali, daily activity mi dato yun, ma'am. So, everyday kat agbarbarangay visitation kami, mapan mi kumustaan ti kabarangayan mi, mapan mi isuda kasarsarita, irem-remindan ti paglintigan tayo, no maiwasan ti anyaman nga krimen nga mapaspasama, especially apo dagiti pang-aabuso laban ka dagiti kababaihan ken dagiti ubing. Yes, ma'am. Kadati nga gundaway, ma'am, iti pa nagbisita yon. Napanan na ngamin, ma'am, dati inana, ma'am. Idati pa nagpa breastfeeding tayo kadati nga ubing, ma'am. Kadati nga gundaway, ma'am. Bali ni lola na ngamin ti umuno na nga nakasarita idi ma'am katatan rumor DJ awan gamin ni mother na that time na isa una lang dati importante nga asikaswan lahan kumet nga inkan no anat napanan na ma'am. Iso nga that time ket bigla nga napanunot kon nga hantay orayon nga sumangpet pala di inana or kwan iso nga siya kon tinang pa kwan ma'am nang pasuson ma'am. Kanatang gundaway mo agit-ibit nga min det si ubing iso nga napanunutan tayo nga deden wano pina breastfeedingan, ma'am. Well, ma'am, kasla di ko nakitayan nga di mother's instinct ta syakmet ket may sanakmet nga ina so mariknakmet nga mabisin di ubing iso nga ininformar ko met ni lola na ma'am nga may saakmet nga breastfeeding ma'am ken kaasin apo ket nasalon at matibagi iso nga awan ti danag na iso nga in-share ko detoy breast milk ko ma'am kanyan kini ubing. Mano nga bulan gayam dati? Mano nga bulan gayam dati nga ubing, ma'am, nga pinasuso tayo, ma'am? 7 months old ka no, ma'am. 7 months old, ma'am. So, kanayon ka di nga, kastoy, uwan mo namin ado ka di nga darasin, ma'am, kastoy ti ar-aramiden tayo, ma'am? Haan mo't, ma'am. Bali, deti napasama, ma'am, kaitalang mat nga na encounter ko detoy.
ta datoy tubog ti susok ma'am ket ni adtoy anak ko lang matpailaang ti dagiti anak ko ma'am kasi dapay panganay ko then datoy second child ko. So dapay lang ma'am then datoy naudi ket first time ko nga in-share datoy breast milk ko ma'am. Okay, ma'am. Si ma'am, ganun nga gundaway makatkadot sa ni Bombo Roger. Bombo Roger, na dapat follow-up question mo ken ni Police Master Sergeant Razel Go. Go ahead. Okay, maraming salamat Bombo Janice ni Bangarabi, Apo Police Master Sergeant Ma'am Rachel Go. Once again, kudos ka dagay kay ti nagbalin nga panang pa-breastfeeding yung times sa maladaga. Masansan ka din ma'am, kakasit mo Brian tayo, yung kaso nga dadigiti masideg or masalamaan tayo nga kasapulan ti breastfeeding ti maladaga. Ma'am ko. Tatay ko na kon sir, ita pa lang na i-share ti breast milk ko ngam nakita gamin i-share ko lang dati experience ko idi nga anak at ti ospital. Ta talaga di ospital ag kasapulan da talaga ti breast milk adi ag donar ngam haan ko gamin nga naararamid idi ta nagkurang nakmat idi pay lang haan pay nga kasdi nga ka aduna ngam tatan kayat ita nga emparabor ni Apo Diyos kanya kun tinaparabor nga gatas ket itan ket kayat ko nga i-share mat ti sabali datoy inpaay ni Apo kanyak Apo. Wow, ma'am, congratulations. Well, ma'am, kasi no hospital agad, tido doktor sakit talaga nga breastfeeding talaga itiya kang runahan ngay pasulong oray awan tiya gatas na okay papilit lata di doktor iso nga give ibit one tiya ubingan di maladaga. Anyway, ma'am, once again maraming salamat sa pay. Tado pa digitikas lakada kayo ma'am nga managayat kadigitikas tu nga sitwasyon inang runa po dito yung probinsya ng Ilocos Norte. Maraming salamat. And congratulations, Ma'am Rachel Go. Well, thank you po. Thank you, sir. Momo Cristel. Okay, so maraming salamat once again, Police Master Sergeant Rachel Go, ma'am. Karati pala nga waga sa nga inaramid mo kata sa pila ko ma'am ta agbalin ka nga modelo ang karagite amin nga ina karati pala nga inaramid mo ma'am. Well, ma'am, adalang ti inayon ko ma'am. Yes, ma'am. Go ahead, ma'am. Ti mensahe Apo ti grab ko man dito nga oportunidad nga agyaman kada kayo amin nga gagayem ken kakabsat nga nagitag ti napipintas nga mensahe para kada dito nga naaramid mi nga napintas Apo tamad di ko gamin may sa nga may mapasalamatan soda ken datoy nga napintas nga ubra ti PNP Apo ket kayat mi nga emphasize kanya yung nga ti PNP ket mapagtalkan maaasahan alisto nga tumarigagay ti amin nga tattao Apo.